Ini 15 kan? Iya. Ini berapa? 5.000. Jenggot. Ini jual tempe daun bagian mana? Bapak Reza, ada tempe daun. Beli banyak. Petani ini tempe daun. Bude, aku mau belok sini loh, juga ya, sawiku loh, sawiku. Iya. 20, sayang. Mama 20, mama 20, santan 20. Ini berapa ya, Bu? Satu 17. Ini bawang goreng segini berapa? 15. Bu, tempe daun yang tebal. Iya, orangnya nggak bikin hari ini. Kemarin boleh. Tadi ini nggak bikin. Ini. Habis itu udah 20. Berapa? 50. Pisang tanduk. Iya. Satu sisir berapa? 50. 50, ya? Oh.